Ha lehˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ April ha pa 22 nyi, shiˉ peuˬ teˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 1 te leh 3 hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yonˍ leh na yuˬ. 1886 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ Massachusetts State ပြည်နယ် awˬ hk'aw lo Brockton k'oˆ ve venˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw, bon maˍ paˍ shaˍlonˉ D.L. Moody bon maˍ pawehˇ te ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo liꞈ hkawˇ k'a ve chiˇ mvuh ve htaꞈ sheh k'ai tuˬ awˬ pon, Daniel Tower htaꞈ kuˬ piˇ ve pa taw, yawˇ lehˬ bon maˍ maˇ bon maˇ maˍ shiˍ htaˇ liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ sheh k'ai ve yoˬ. Bon maˍ ve peuˬ a laˇ k'o, chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh ca na nyi ve, nawˬ nyi ma hk'aˬ hk'e k'ai le, awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te g'a le tehꞈ ca na nyi ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ maw maw k'o nyi hk'aˇ suh ve yoˬ k'o, htoꞈ ma pa taw leh le tehꞈ k'awꞈ na nyi piˇ htaˇ, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve hk'e le, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ na yuˬ chehˇ a ve pa taw, maˇ maw maw k'o ngaˬ kaꞈ yonˍ htaiˍ hk'awꞈ ve chi nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ Daniel Tower yawˇ awˬ to g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ yawˇ lehˬ awˬ lawn chi ve htaꞈ yawˇ liꞈ mehˆ bvuhꞈ sheˍ ve yoˬ. Liꞈ mehˆ bvuhꞈ leh yawˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve John Smith meh ve, John Smith meh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hpaˇ kaꞈ liꞈ mehˆ chi ve daꞈ jaˇ ve pa taw, liꞈ mehˆ chi ve htaꞈ liꞈ hkawˇ teˇ poꞈ hk'a g'a bvuhꞈ sheˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'a chehˇ ve k'a muiˬ liꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 170 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ cuˇ loˬ, yawˇ ve tawˇ htaꞈ na yuˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ loˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh yawˇ ve tawˇ htaꞈ na yuˬ k'oˆ ve, trust and obey k'oˆ ve liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ tawˆ la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ tcuh ca huˉ jaw tuˬ yoˬ. Tcuh hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve peuˬ k'o chi ve vuiˬ a, chi ve peuˬ k'o chi ve vuiˬ a k'oˆ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui vuiˬ gaˇ ve htaꞈ oˉ nawˬ naˆ hk'aw keu taˍ leh, ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw hpawˇ lo cawˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui hk'e te nyi leh vuiˬ k'ai ve yoˬ. Hk'aˬ ve peuˬ htaˇ hk'aˬ ve g'a vuiˬ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui k'ai ve kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ k'o mawˬ ve hk'e te hk'e te maˇ biˇ ceh hk'e te vuiˬ chiˇ k'ai ve yoˬ. Chi ngaˬ hui tcuh huˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ law k'o awˬ hk'a leh, hk'a mawˬ ve htaꞈ yonˍ k'ai, hk'a mawˬ ve htaꞈ ca cuˇ k'ai k'oˆ ve chaw maˇ hpehꞈ. A shu awˉ lawˉ laˬ cawˇ ve, a shu hk'awꞈ nawˉ laˬ cawˇ ve k'oˆ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ k'o maˇ hpehꞈ law. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 21 leh 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve awˉ lawˉ maˇ laˬ laiˬ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh te g'a ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh te g'a ve awˬ lawn shehˆ maˬ g'a mawˬ ve chaw, bon maˍ ve neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ ve leh anˇ tuˬ te ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon maˍ g'a ve, neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ g'a ve, anˇ tuˬ te g'a ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ maˇ biˇ leh, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ g'awˬ hk'aˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ geh jiˆ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon piˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a yonˍ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve leh Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ tuˬ ve hkui piˍ teˇ maˬ lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ ve a laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ htaꞈ kaꞈ yonˍ, Awˬ pa htaꞈ kaꞈ yonˍ, nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ tehꞈ, nawˬ hui htaꞈ hto taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo hk'a jiˆ laˬ ve chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, yonˍ ve htaꞈ pa taw jiˆ laˬ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw a naˍ teˇ hpaˍ na e taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui yonˍ ve chi maˇ biˇ ve hk'e le kaꞈ k'ai ve awˬ lawn k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo, pawꞈ hpeuˆ ve k'aˍ leh aˬ miˍ hk'aw teˇ hkui teˇ hkui loꞈ e ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ, neˇ geh ve chi htaꞈ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ tawˆ ve awˬ maˇ g'a. Oˇ teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ e leh, bon ca lawˬ e ve hk'e le awˬ hoꞈ ha pa e ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ, ngaˬ ve yaˇ paˍ chi htaꞈ le neˇ geh leh teˇ hkui teˇ hkui aˬ miˍ hk'aw caꞈ keu laˇ ve nawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te maˇ g'a. A ciˉ te laˇ, nawˬ ga laˇ g'a k'o a ciˉ ga laˇ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ ga laˇ tuˬ yoˬ, ngaˬ te laˇ tuˬ yoˬ, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ ve awˬ pa htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ yonˍ ve yoˬ, ngaˬ yonˍ maˇ biˇ ve htaꞈ yonˍ biˇ la tuˬ a ciˉ te laˇ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve teˇ naꞈ htaˇ yawˇ yonˍ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ te laˇ ve chaw neˇ aˬ maˇ tawˆ e ve pa taw, yawˇ yonˍ ve maˇ biˇ hehˉ tehꞈ yawˇ dawˇ ve. Yaꞈ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ, Ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ yonˍ ve maˇ biˇ ve htaꞈ biˇ la tuˬ a ciˉ te leh, yaˇ htaꞈ na e tuˬ a ciˉ te laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ chi awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ hk'a biˇ cuˇ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve lehˬ, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ 17, ka naˉ 45 leh 47 awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma yonˍ ve le, hk'aˬ hk'e ceh ceh yonˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ 17 tawˆ ehˉ 45 te leh 47 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Daˍviˆ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ aˉ htaw leh gehˇ pfuhˇ leh ngaˬ geh laˬ ve yoˬ. Chi Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ k'oˆ piˇ a ve tawˇ hkawˇ le. Nawˬ lehˬ aˉ htaw leh gehˇ pfuhˇ leh laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ, nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ moˍ maˍ cuˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ geh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh yonˍ le k'oˆ k'o, oˇ paˇ hoˉ a ve chaw hk'a peuˬ lonˉ htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ ehˉ Daˍviˆ chaw, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ ngaˬ tawˆ cheˆ leh, Hpiˇliˇtiˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ to htaꞈ ngaˆ teˇ hpaˍ leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ tuˬ yoˬ. G'aˇ tuˬ tiˉ maˇ heˆ, nawˬ ve awˬ peˍ kaꞈ k'awꞈ tawˆ cheˆ tuˬ sheˍ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve Daˍviˆ hk'aˬ hk'e ceh ceh yawˇ meh chi hk'e te k'oˆ g'a le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ aˉ htaw leh gehˇ teˇ hpaˍ maˇ loˍ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi choˬ kaꞈ chehˇ taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ, maꞈ bawˆ kuiˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, nawˬ hui hk'a peu-eˬ ve htaꞈ ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ G'uiˬsha cuˇ a ve, G'uiˬsha cuˇ a ve pa taw hk'a leh, gehˇ teˇ hpaˍ aˉ htaw teˇ hpaˍ maˇ loˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ chiˇ, nawˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ G'uiˬsha awˬ ngaˬ aꞈ laˇ-oˬ ve, nawˬ ve k'awꞈ pehꞈ ngaˬ tawˆ cheˆ tuˬ ve, nawˬ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ law k'o nyi aꞈ tehꞈ, Daˍviˆ chi chi hk'e ceh ceh k'oˆ g'a ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na g'a hpuˇ g'a mawˬ jaw taˍ ve, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve k'o, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ laˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ kawˆ. Yawˇ g'aˇ ve, chi pa taw chaw hk'a peu-eˬ lonˉ chi ve aꞈ kaꞈ yawˇ g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, yawˇ hk'a dehꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ yonˍ ve, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ cuˇ a ve, yawˇ laꞈ hk'eu laꞈ caˉ maˇ cuˇ le. Sawˉluꞈ piˇ a ve veuꞈ k'aˇ yawˇ maˇ veuꞈ, Sawˉluꞈ ve aˉ htaw yawˇ maˇ ka, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ yawˇ ve miˇ chaweh ehˉ leh yawˇ ve hawˉ ma ehˉ ceh yuˬ leh Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ ve k'oˆ ve chaw, Daˍviˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve mehˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ hk'a biˇ cuˇ a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yonˍ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, a yeˉ uiˍ jaˇ ve hk'e le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ kaꞈ, yonˍ ve htaꞈ pa taw g'a ve ceˇ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'a ve maˇ heˆ, yonˍ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka nehˉ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 2:8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ htaꞈ, yonˍ ve htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˆ uiˍ jaˇ ve awˉ lawˉ peu taˍ tuˬ tiˉ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ, cuˇ ve teˇ ceuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ cuˇ a ve, hk'a biˇ g'aˇ peu a ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. K'o nyi ma teˇ maˬ k'o, yonˍ peuˬ k'o aˬ htoꞈ ma loˍ, yonˍ peuˬ k'o na yuˬ ve k'oˆ ve chi maˇ k'awꞈ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Na yuˬ ve awˉ lawˉ maˇ laˬ le, yonˍ ve awˉ lawˉ laˬ ve. Yonˍ peuˬ k'o, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a na yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ haˍ jaˇ laˇ k'o maˇ heˆ. Maˇ haˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 1 leh 3, 3 g'aw k'ai taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ haꞈ k'o, awˬ tehˬ na yuˬ ve yoˬ. K'o na yuˬ ve k'oˆ chi, maˇ haˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma taw maˇ haˍ le. Haꞈ ve pa taw maˇ haˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 29 maˬ ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yaˍkoˆ leh Laˍbaˍ geh lo maˇ 14 hk'awꞈ g'a meuˍ ve. Awˉ lawˉ peuˇ suhˍ hk'awꞈ meuˍ leh yawˇ Raˍhkeˍlaˆ htaꞈ g'a hehˉ dawˇ ve chi awˬ pfuhˍ ehˍ hk'ehꞈ te leh, Leˉaꞈ htaꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Raˍhkeˍlaˆ heuˆ gaˇ k'o suhˍ hk'awꞈ maˇ k'awꞈ meuˍ k'oˆ ve pa taw, Yaˍkoˆ chi Laˍbaˍ geh lo suhˍ hk'awꞈ maˇ k'awꞈ meuˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Raˍhkeˍlaˆ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, suhˍ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi yawˇ awˬ pon mawˬ jaˇ ve hk'e le maˇ k'ai, teˇ hkui teˇ hk'e le k'ai ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ taw maˇ meuˍ ve hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ yawˇ maˇ hk'aˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, haꞈ ve pa taw, haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon yawˇ te piˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ k'o, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw na yuˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve, Yeˍsuˆ hkawˇ na yuˬ ve, lehˬ yonˍ ve leh na yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve leh na yuˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ha lehˬ ve yoˬ. K'a miˬ 170 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, yawˇ htaꞈ cuˇ loˬ, yawˇ ve tawˇ htaꞈ na yuˬ. Chi hk'e te k'o, Yeˍsuˆ hk'aw nawˬ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve chi ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ chi yeˬ k'ai leh uiˍ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh te laˇ g'a ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ ve, hk'a dehꞈ cuˇ tuˬ ve leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ maˬ kaꞈ maˇ baˬ leh hk'a dehꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ ve pa taw, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ piˇ-oˆ. Yonˍ ve biˇ la piˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ ve awˬ pon leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ, awˬ nyi awˬ suhˉ, a shaꞈ awˬ suhˉ piˇ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve leh yawˇ htaꞈ cuˇ ve, yawˇ htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o, a shaꞈ teꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha leh awˬ bon g'a hpehꞈ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti g'uiˬ kehˬ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hk'a peuˬ teˇ nyi ma g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, maˇ g'a te luˬ tuˬ, hk'awꞈ ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, shu naˬ tuˬ shu luˬ tuˬ awˬ pon maˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te peuˬ g'a tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui loˍ cawˇ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh na yuˬ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo ka tiꞈ maˇ yeˬ daꞈ leh nyi ma g'a haˍ g'awˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˍ haˍ sheˉ haˍ ve pa taw hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve, kanˉ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˇ hpehꞈ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ te leh shu pawˇ tawˆ law maˇ g'a leh, venˇbaˆ hk'awꞈ g'a k'a suh chehˇ ve leh, hawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a pfuhˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpawˇ lo maˇ biˇ maˇ lawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, dawˇ sha gaˇ sha ve ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ponˬ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh nawˬ geh kuˬ leh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ha k'aˉ leh na yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ awˬ puˍ hk'a gaˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon awˬ shinˉ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve dawˇ haˍ kuiˬ g'uiˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ponˬ laˇ leh ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ha shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui laꞈ sha laꞈ mehˍ g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ g'a caˉ daꞈ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve maˇ k'oˆ, maˇ yonˍ maˇ shiˍ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon ngaˬ hui lehˬ awˬ g'euˆ hk'e hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˇ hpaˆ maˇ geuˇ chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co cuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ shu tuˬ ve ngaˬ g'a tuˬ caˇ ve, yawˇ htaꞈ hpu hk'a gaˬ ngaˬ ka tiꞈ g'a yeˇ ve, Kaˍvaˍriˆ awˬ moˍ shu htaꞈ ngaˬ g'a tuˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ shu tuˬ te ve teˇ nyi le, teˇ nyi le le, yawˇ htaꞈ shu ve, shu tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu daꞈ tuˬ ve, shu tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu tuˬ ve teˇ nyi le ngaˬ co caˇ chehˇ ve. Teˇ kaˬ le Yeˍsuˆ htaꞈ shu tuˬ co caˇ ve, dawˇ haˍ ve chaw hk'oˆ ha lehˬ hk'aw htaˇ piˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve chaw htaꞈ yawˇ shaˍ hk'aw hto piˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ shu tuˬ te ve teˇ nyi le, teˇ nyi le, teˇ nyi le le, yawˇ htaꞈ shu ve, shu tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu tuˬ ve, shu tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu tuˬ ve teˇ nyi le ngaˬ co caˇ chehˇ ve. Yeˍsuˆ htaꞈ shu daꞈ ve ngaˬ hk'aw uiˍ la ve, teˇ nyi le yawˇ awˬ pon awˬ yawˇ sheˍ chehˇ ve, ngaˬ k'ai kuiˬ teˇ hkawˇ le le bon g'uiˬ hk'aw taˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ shu tuˬ te ve teˇ nyi le, teˇ nyi le, teˇ nyi le le, yawˇ htaꞈ shu ve, shu tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu daꞈ tuˬ ve, shu tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu tuˬ ve teˇ nyi le ngaˬ co caˇ chehˇ ve.